Heimir, það er jafnvel eitt eitt niðurstaðan, hver bara svona fyrstu viðbrögð? Já, bara jákvætt að fá eitthvað úr þessum leik. Mér fannst við að skili, mér fannst við í fyrri hálfleik tölvöð sterkar aðalinn og sköpuðum okkur fín færi, fáum svo á okkur mark úr hérna föstu leikatriði í lok fyrri hálfleik. Ég held að það verið komið fram í uppbót tíma og hérna tókum svolítið tíma að jafna okkur á því, byrjum setni hálfleik ekki vel en sýndum karakter og hérna fækkuðum í vörninu og settum Ísak fram og hérna sanngjart að við skildum jafnaleikinn. Jöfnuleikinn er með djúft inn í uppbótartímann og fá síðan hvernig víti á okkur strax í næstu sókn, hvernig svona bara hversu létt var síðan að sjá Sindra Kristinn setja lappirnar í boltan? Já, ég meina það var geggjað og Sindri var góður í þessum leik og hérna ég fannst þetta náttúrulega aldrei víti fyrir það fyrsta og hérna en Patrik Pedersen er klókur, hann sótti þetta og hérna bara frábært að sjá Sindra verja þetta og hérna við áttu að skilið, þannig að það var ég okkar. Sindri Kristi kemur einmitt aftur inn í markið í dag, svona hans fyrsta leikur í já, úrslutakeppninni, hvernig svona horfir þetta við þér unni þessi svona markmannstaða? Já, ég meina við bara prófum að breyta og hérna það segist eins og vera, það gekk ekki upp, þannig að við breyttum aftur núna og Sindri stóð sér vel og þá klárar hann þetta mót og hérna svo bara tökum við stöðuna í haust. Svo kannski það jákvað úr þessu leik einmitt kannski að þið falla hann að fara ekki stiga lausir í gegnum þessu úrslutakeppni? Nei, við ræddum það í gær aðeins að hérna að það er ekkert sérstakt að eiga met sem verða aldrei slegin í því að vera lélug. Þannig að það var allan að jákvæmt að fengu stig í dag. Og svona bara farandi nýjan næsta leik, svona kannski lítið fyrir ykkur að keppa annað heldur kannski að ná fyrsta sigrunum og kannski enda þetta svona með og svona góðum nótum. Já, algjörlega. Við sýndum allan að karakter hérna í sumar eins og við höfum sýnt í mörg leikjum í eða frekar í haust í hérna í sumar og komum tilbaka og sýndum og við töluðum það, við sýndum smá stolt og þetta var með að við hinaleikin úrslutakeppni þá var þetta allt annað og ég gleyma því og vorum að spila á móti mjög góðu liði þannig að það hlýtur að gefa mönnum sjálfstraust fyrir síðasta leik. Eitt leikur eftir og svona, er þið spenntir að komast í smá frí og síðan ég byrja aftur að undirbúning fyrir næsta tímabil? Orðið hérna fínt. Það er alvöru afrek að ná að setja upp 27 leikja mót á 7 mánuðum. Takk fyrir. Takk.